Salut les gars, j'ai un peu glandé ces temps-ci sur le channel, donc je vais pas faire du gaz, mais je vais pas non plus faire du super compliqué pour recommencer, et si ça se met j'aurai le temps pour faire deux ou trois. Mais voici donc que James Sinclair nous a refait une petite couche, donc on va prendre le petit premier, dont les règles sont très standards. Chez Artisanal Sudoku, c'est jamais très... c'est toujours très standard. On a donc les règles du Sudoku qui s'appliquent normalement, donc les chiffres de 1 à 9 sont présents sur chaque ligne, sur chaque colonne et dans chaque boîte de 3 sur 3. Il y a les kill cages, donc ce sont les cages assassins, voici dans ces trois chiffres. Ces trois chiffres s'additionnent pour donner 10, ces trois-là s'additionnent pour donner 15. Et quand il y a un point blanc, ça veut dire que les chiffres sont consécutifs, que la différence entre l'un et l'autre est de 1. Pouc. Nous voici donc dans le vif du sujet. Alors, dans ce petit Sudoku-là, qui n'est pas du gaz, mais qui n'est pas bien loin, le premier truc qu'on voit, c'est que toutes les kill cages, toutes les cages d'assassins sont dans une boîte. Et donc, je vais devoir vous parler du secret de Simon. J'ai été là dans une de ces réunions où il l'a donné, donc je le répète à tue-tête sans considération. En fait, on va commencer par faire un peu de calcul mental. Si je prends tous les chiffres qu'il y a dans cette boîte, et vu qu'il y a les chiffres de 1 à 9, comme dans toutes les colonnes, les lignes en l'occurrence, et dans toutes les colonnes en l'occurrence, et ben ça fait 45. Donc, je vais prendre 45, je vais l'enlever 13. Enfin non, je vais faire dans l'autre sens, en fait, je vais faire 13 plus 9, voilà, 22, plus 12, ça nous fait 34, plus 6, ça nous fait 40, il nous manque 5 pour faire 45, donc nous avons 5. Et voilà. Tiens, en plus je regarde les cages qu'on trouve, parce qu'il y en a qui sont intéressants. Bon. Que dirons-nous 8 plus, ici on a 31, plus 8, ça fait 39, donc il nous manque un 6. Ici on a 30, plus 10, ça fait 40, il nous manque un 5. Et ici nous avons, je sais pas moi, 31 plus 10, ça nous fait 41, il nous manque 4. Voilà, ceci est un bon début. Qu'est-ce que je trouvais intéressant? Il y avait la 8, mais en fait la 8 n'est pas si intéressante que ça. Attends, il y a 1, 2, 5 qui n'ira pas, et il y a 1, 3, 4 qui ira. 1, 2, 5 n'ira pas parce qu'il y a 5 qui regarde juste là. Dans les 15 et les 16, 16, attends un peu, t'as pas le choix. Ouais, t'as pas le choix, c'est 9 et 7. 9, 7. 7 plus 9, ça fait 16. C'est la seule façon. Et on va regarder, au cas où, on nous reste quoi? 2, 5 et 8. 2, 5 et 8. Allez, ça, c'est rigolo. Quand on les additionne, eh ben, ça fait 15. Bon, on peut déjà commencer à faire un peu ce coup quand même. Hein. Pas non plus. Excusez-moi, je vais tousser un peu ce soir. Pas non plus faire les bœufs et faire que du calcul mental. On va enlever le 5 ici et on va le mettre ici. Voilà, puisqu'il y en a un qui regarde de là. Qu'y a-t-il donc d'autre d'intéressant? 9, une cage de 9 où il n'y a pas de 4. Alors là, il y a 2, 3, 4, mais ça ne va pas. Il y a 1, 2, 6, 1, 3, 5 et 1, 4, ça irait avec un 4. Pardon, je suis désolé. Donc en fait, il y a un 1. Il y a 1, 2, 6 ou 1, 3, 5. Ici le 5, ici le 5, il est là. Mais si c'est pas 1, 3, 5, eh ben, il n'y a pas de 5 là. Le 10, franchement, on a encore pas mal de choix. Le 22. Dans 9 plus
8, ça fait 17, plus 7, ça fait 24. Donc, 9, 8, 5, 17 plus 5, ça fait bien 22, mais il n'y a pas de 5. Donc on a 9, 7, 6. 9, 7, 6. Là, du coup, la cage 10 devrait être beaucoup plus intéressante. Parce que dans une cage 10, il faut un nombre qui est plus grand que 5. Une cage 10 de 2 cellules, on n'en a jamais avec des 5. Parce que sinon, il faut mettre un 5 et un 5, et dans tous les cas, ça, en sous le coup, ça ne marche pas. Donc, il faut toujours un nombre qui est plus grand que 5 et un nombre qui est plus petit que 5. Pardon, je prévenu, je tousse. Donc, les nombres qui est de plus grand que 5, il y a le 6, le 7, le 8 et le 9. Or, le 6, le 7 et le 9 sont occupés. Donc, on va mettre un 8. Bon, on va le mettre avec un 2, par exemple. Donc, il va nous rester le 1, le 3 et le 5. Et, surprise, ça fait 9. Sur qui est-ce qu'on attaque ensuite? 10 en 3 cases, c'est bizarre quand même. 14 en 2, bah, je vais dire 9, 5, mais là ça ira pas. Sinon, t'as 8, 6. Et puis c'est tout. Voilà, donc on a 8, 6. Et je vais mettre 8, 6 pour être pédagogique, mais en fait t'as le 6 qui tape ici, donc en fait là t'as un 8 et là t'as un 6. Bon. On fera les croquis après quand même. Je fais un petit peu sous le coup dedans au cas où, mais voilà. Alors, là par contre, les 6 et les 16 en 3 cases, j'utiliserai la calculatrice qui est ici. Vous voyez. Est-ce que j'aurais pas déjà une idée? Non. Comme ça, en fait, il y a moyen, mais j'ai la flemme d'en faire. Tiens, le 8, de là, 8 là. Et voilà. Qu'est-ce qu'on aurait ici d'intéressant? Le 6 peut se faire avec un 1, 5 ou un 2, 4 et non plus 5. Le 9 n'est pas encore très résolu. Le 13 peut se faire avec un 9, 4 qui n'est pas là. Un 8, 5 qui n'est pas là. Ou un 7, 6 qui est donc forcé, puisque c'est la dernière des solutions. À se demander où on mettra le 9, et il me semble que ce sera par là. Le 12, le 12 ne peut pas se faire avec un 1. De toute manière, parce que sinon il faut mettre avec un 11. Donc tu as un 8 ici, voilà. Il n'y a pas le choix, il faut mettre le 1 quelque part et ça sera la cage 9. Et donc là, il y a le reste, ça. Hein. Tu as un 3 et un 9. Voilà. Tiens, ici, t'as pas de 9, donc en fait, t'as un 3, t'as un 9. Ici, t'as pas de 1, je fais un peu plus le coup. J'aurais utilisé J'aurais exprimé ma flegme du calcul mental par ici, après coup. Donc, on n'a pas de 5, on n'a pas de 6, on n'a pas de 8. Ouais, donc c'est du 3, 4, 9. Voilà, on n'a pas le choix. Toc. 3, 4, 9. Fini pour la flemme, parce que c'est le faire du tout le coup. Touc. Et je vais dire, qu'est-ce qu'il nous manque ici? Il nous manque un 2 et un 7. Et c'est rigolo, parce que tu prends le 1, un 2 et un 7, les additionnes, ça fait 10. Le 2 n'est pas là. Le 1 n'est pas là, donc il est pas là. Donc le 1 est là. Hein. Bonne affaire. Alors, il y a déjà pas mal de choses qu'on pourrait faire. Par exemple, on pourrait faire toutes ces lignes horizontales. Mais, non, en fait, on va pas mettre de 9 ici déjà. Les lignes horizontales ici, ça le ferait. Ça le ferait pas partout. Hein. Ici, les lignes verticales, ça le ferait pas parce qu'il y a 6, 7 qui est dépourvu. Tu sais qu'on peut faire ça. Ici, tu as un 9, 7. Mais t'as pas de 9, donc tu as un 7. Ici, tu as un 4 ou un 6, mais t'as pas de 6. Donc, tu as un 4. Comme ça, il nous en manque un. C'est beaucoup plus facile. Il nous manque le 3. Alors, du 1, du 2, du 5. Et ici... 6, 8, 9. Bon.
1, 3, 9, 7, ça va. Oh, rien d'autre qui s'élimine. Donc, tu as le 9 qui s'élimine là. C'est pas croyable. Ici, tu as le 7 qui s'élimine là. Le 6, le 9, ça c'est déjà fait. Le 5 est casé. Donc ici on a un 1, 3 qui tape ici. Ça nous fait du 8, 1. Le 3 il a du 2 ou du 1. Bon, je sais pas. 1, 3, 4 il a trop d'amis. On va pas faire ça. Même cela en fait. Bon. Hop, tiens. Du 4. Puisque le 3 est ici. Le 2, 4 là, mais ça c'est déjà fait. Tiens, regarde, le 6, 7 tape ici. Donc ça nous fait du 9. Bon, ça fait pas grand chose, mais c'est déjà ça. Que l'ennemi n'aura pas. Donc là, tu as 6, 7, mais aussi 5 et 8. T'as pas de 5, 8. En fait, ça peut être 6 avec 5, 6 avec 7, ou 7 avec 6 et 7 avec 8. Donc ça fait 6, 7, 5, 6, 7, 8. Mais 5, 6, 7, 8, il n'y a pas 7, il n'y a pas 5, il n'y a pas 8. Donc il y a 6. Toi tu as un 7, toi tu as un 6. Et ça va en fait déjà mieux comme ça. Parce que... Ah non, on n'est pas fini avec cela en fait. Si, regarde, tu as le 8 qui tape dessus, donc ici tu as un 4. Et là tu as un 2. Donc on peut donner les correspondances les chiffres en négatif en horizontal. Donc ici il nous manque le 4 et le 9 dans la ligne. Ici il nous manque le 2, 3 et le 8. Voilà, on ira regarder après. Ah tiens, voilà, je vais comme le faire maintenant. Tiens, il y a 4 qui est dessus, voilà. 4 fois 9, 4. Le 3. Attends, il y a... là, j'en ai 2, 3, 8. Pourquoi j'ai pas mis mon nombre 2? Donc voilà, tu as le 3 qui tape ici, il tape ici. Et ici, il nous manque le reste, c'est-à-dire le 1, 5, 7. 1, 5, 7. 1, 5, 7. Où est-ce qu'on pourrait commencer à attaquer les cases du bord comme ça? Tiens, ton 9 va être là. Ouais, le 4 ne va servir à rien, puisqu'il est déjà placé ici. Et le 6 va s'en être là. Voilà. C'est ce qu'on va se corriger. Tiens, le 4 ici ne va que avec le 5. Qui te donne donc un 1 et un 7. Ça va pas intéressant comme ça. Tu as un 5, le 7 pas tant. Ici tu as donc du 8 ou du 9. On va le mettre au cas où. Qu'est-ce que je raconte? Du 8 ou du 6. On va le mettre au cas où. Bon, voilà, rien d'autre. Ici c'est marrant parce que tu as mis du 2 ou du 7. Donc tu as quand même du 1, 3 et 8, 9. 101 ici. Ouais, je sais pas, on notera qu'on aura de meilleures idées. 3, 5, t'as pas de 5, donc tu as un 3, et du coup, tu viens taper ici. Là, tu as un 3, et ici, tu as du 2, 4. Bon, je sais pas. Voilà, le 6, 7 ne peut aller qu'avec le 8. Avec le 3, ça va pas. Avec le 2, ça va pas. Donc avec le 8, donc tu es un 7 et toi tu es un 6. Ton 8 résout ton 2 et ton 3. Et les 2, 3, 8 vont venir attaquer ici en bas. On va enlever le 2 d'ici. Le 3, non du tout. Et le 8 va s'en mettre ici. Tu auras un 6 que tu n'auras point là. Ouais. Une 9, bah t'as 7, 8, 9. Donc en fait, t'as un 8, 9 parce que t'as pas de 7. T'as un 8, 9 et rigolo, t'as une paire de 8, 9 donc. Et donc là, t'as un 6. Le but, ça va être d'attaquer les côtés et puis d'attaquer ici au milieu, évidemment. Même si ici, je sais. Tiens, non, même pas, t'as encore un 3, 4 qui te reste quoi. Peut-être qu'on pourra attaquer par ici d'abord. Oh oui, regarde, tes trucs sont finis ici. Ici, il te restait 8, 9, et ici, 1, 2, 5, qui sont pas tout à fait finis. On va attaquer par ici. Bon, attends, plus t'as 1 qui tape de suite, 1, 2. Voilà, et t'as le 2 qui tape de suite, 1, 4. Bon, donc il t'en manque 2 dans chaque truc, dans chaque colonne. Et donc nous avons ici un 5 et un 6 qui nous manquent. Ici, nous avons un 1 et, oh, je l'ai lu, un 7 qui nous manque.
Et ici, bah, on va regarder, hein, il manque un 8 et un 9. Voilà. Bon, je crois que je vais quand même devoir utiliser ceux-là. Allez, on va tout y mettre. On va commencer par celui-là. 1, 3, 6, 8. Tiens, t'as de 8 nulle part. Donc, si c'est un 7, ici t'as de 8, puisque tu as une paire de 8, 9 qui te lorgne. Lorgne la ligne. Bon. Ouais. Non. Non. Je vois pas l'intérêt. Bon, bah on va regarder ici, tiens, parce qu'il t'en manque 2 quand même. C'est un peu sympa, ça veut dire qu'ici t'as un 5. Comme là. C'est les 2 qui te manquent. C'est le plus sympa. Après, ça devient... Voilà, ça devient... Voilà quoi. Ouais. Donc ici, tu peux avoir un 1 ou un 2, mais aussi un 3 ou un 7. Ouais. Donc un 7 là ou un 3 là. Et ici, tu as ce 8-9 là qui est ici. Un 8-9 qui est là. Et il y a le 2-5 qui n'est pas fini. Ah. Il y a l'aube du 2-5. Et sinon, à part ça, il te reste un 4 qui est là. Je suis un peu perplexe. Voilà, c'est parce que j'ai oublié de te mettre ton 1 et ton 3 là. Et ton 2, 8, ton 8. Et tes 3, 9, 4, ils se résolvent pas du tout. Si, regarde, t'as 3, 4 qui tapent là, t'as un 9. Voilà, tu vois. Donc ici, t'as pas de 9. Mais ici, c'est sur ton 3, 4 qui te fait n'importe quoi. Ton 2 n'est pas résolu. Et ton 8 est là, il résolvera rien ici. Tes 3, 4 sont là, ils résolveront rien ici. 1, 3, 6, t'as pointe 1. Tiens, c'est rigolo, ça te fait une... Ah, regarde ça, t'as 3, 6 qui te lorgnent la ligne, et du coup ici t'as un 5, ici t'as un 6. Un truc pas prévu, et ce truc c'est encore plus marrant, t'as pas de 3 ici non plus. Ah tiens, ton 3 il est placé. Ton 3 est placé, voilà. Et le truc encore plus rigolo, c'est qu'ici il va t'en manquer 3. Il va te manquer un 7 apparemment. Et le 7 ne peut être ni là à cause de lui, ni là à cause de lui, donc là t'as un 7. Et après il va t'en manquer 2. Et ça va être le 1 et le 2, et ils sont placés, donc t'as un 1 et un 2. C'est rigolo. Un peu inattendu, mais c'est rigolo. Voilà. Donc ici, l'autre, t'as celui-là en fait. T'as celui-là qui vient ici. L'autre 3, 4. Et le 2. Et le 2 est placé. Il est là. Donc, t'as ton 3, 4 qui est là. C'est pas un 3, donc c'est un 4. Donc, c'est lui, donc, hein, et ton 3 est là. Et ton 4, donc, n'est pas là. Et du coup, il est placé. Elle est pas belle la vie? Mais attends. Tiens. T'as pas de 7 toi là. Toi il te manque 1, 5, 8, 9 partout. Ton 1 n'est pas là, donc il te manque 5, 8, 9 ici. Ouais, possible. Non, attends, regarde. Enfin, si, c'est possible, mais je veux dire, regarde, à ton 2, on l'a trouvé, j'ai pas vu. Mais il te reste cette affaire là. Ce qui est quand même sympathique. Ce qui est comme très sympathique. Ton 1 te règle cette affaire là. Ton 1 doit toujours être placé, donc il est ici. Et il te manque quoi? Bah, ton autre 8-9 en fait, hein, qui, voilà, le répondant du 8-9. Ah, apparemment c'est eux qui vont être les derniers, puisque le 1 se résout ici. Et donc, que nous reste-t-il ici des trucs? Bah, tiens, tu sais quoi? 1, 3. 1, 3 éliminé. Donc là, tu ne peux pas avoir de 1, 2, 3. Donc toi, t'es un 8, toi, t'es un 2. Toi, t'es un 2, toi, t'es un 7. Toi, t'es un 6, et toi, t'es un 3. Et voilà. Donc toi, tu peux pas être un 7, t'es un 9. Et ça résout le 8, 9. Donc 8, 9, 8, 9, 8, 9. Et je crois que c'est finito. Il nous manque quoi là? 5, 7, 8. Ben, ton 5 est là. Ton 8 est là. Et ton 7 est là, me semble-t-il. Et ben voilà, affaire rondement menée.
J'espère que cette vidéo vous a plu. Si vous êtes arrivé jusqu'au bout, mettez un pouce. Comme ça, je vois les contenus qui plaisent. Et bah, à ciao.